Madam, misie, bonswar. Se avek gran plezir ki nou retrouv ou pou sa zournal la. Bann gran tit ki nou pou devlope. Fet an loner divinite lasazes Ganesh inn selebre zordi. Ganesh Chaturthi reprezant enn moman inportan pou lapriyer pou kominote Marathi ki inn terminn avek imersion bann stati Ganesh pou reflekte so retour a so form natirel. Zourne mondial premie sekour avek akse lor formasion bann sekouris volonter pou pre pou zer bann katastrof. Nou pou koz mobilizasion dan peryod pandemi COVID-19 dan Moris. Bann anplwaye sekter finansie pou vinn bann profesionel, me osi pou gagn bann zouti inportan atraver formasion. Sa formasion la swiv enn partenarya piblik-prive pou transformasion Moris dan enn sant servis finansie ki konform a bann standar internasional. Deor, Lamerik inn observ 20 an atanta le 11 septam avek sobriete. New York inn koumans bann omaz zordi dan Memorial Manhattan. Bann selebrasion o nivo nasional ti akeyir dan Shri Gajanan Saraswati Mandir, Melrose, yer. Lakominote Marathi inn partaz ansam seremoni konsekrasion bann stati. Zordi, pou nesans divinite Ganesh, finn ena Uttar Puja avek Visarjan, seremoni pou imersion bann statiet Ganesh. Sa lane la finn ankor transmet sa tradision la, me pli inportan, dan respe bann mezir proteksion saniter. Enn reportaz Dasa Apalasamy. कर्ता दुःखहर्ता वार्ता विघ्नाची, नुरवी पुरवी प्रेम कृपा जयाची, सर्वांगी सुंदर ओटी शेंदुराची, कंठी झळके माळ मुक्ता. Dan Shri Gajanan Saraswati Mandir dan Melrose, bann fidel, partikilierman depi kominote Marathi, pe vini enn apre lot pou vinn priye Bondie Ganesh. Dan sa bann lapriyer la, bann pe osi fer bann ofrand a Bondie de lasazes ek prosperite. रत्नखचित फरा तुझ गौ Bann tipti ek bann gran, zot tou pe rod benediksion divinn Ganpati Bappa. C'est une grande émotion pour nous, pour la fête Ganesh Chaturthi. C'est une des plus grandes fêtes qui nous, la communauté marathi. Et nous fêtons ça avec beaucoup de ferveur, beaucoup d'émotion. Nous sommes bien contents, il y a ça l'enthousiasme là partout. Un mois de cela, nous commençons à préparer tous les jours, nous faisons nos aarti. Nous finissons rentrer dans cette émotion-là. ॐ गङ्गा सरस्वती रेवा पयोष्णी नर्मदा जले। Enn er tan apre, finn ena Uttar Puja, enn ritiel ki fer zis avan seremoni imersion. Dan Uttar Puja, sa bann puja seki nou ti fer yer, nou fer kalash sthapna, Prithvi, Ganesh, Gauri, Navgraha e Kul Devta. Tou sa bann devta so puja ki nou fini fer, zot pe asiz la mem. Me aster bizin bouz zot, bizin fer zot ale. Alor lakoz sa, nou bizin fer sa Uttar Puja la. E dan Uttar Puja ki nou pou fer, nou pou fer samanya puja enn tipe. Apre sa, nou pou fer Ganpati so puja, nou pou demann li lagras, nou pou demann li so benediksion. Enn ti moman apre, aarti, maha aarti. Apre sa, nou pou pran mourti la, nou pou al dan bor larivier, nou pou fer visarjan vidhi. Anrout ver larivier, bann la finn sant bann sante pou Vinayak ek zot finn danse pou selebre Ganesh Chaturthi. Ek pou Visarjan, seremoni imersion, 13 group ou fami dan Montagne Blanche ek Melrose, sakenn finn atribie anviron 45 minit a diferan interval pandan lazourne. Se enn mezir exsepsionel ki finn pran pou evit rasanbleman plis ki 50 dimoun. Set ane-si, avek lapandemi e sirtou pou swiv le protokol, nou pou ke a 50 personn, nou pou fer enn ti lamars, nou pou pran nou statiet, nou met li lor enn transpor, nou pou fer enn prosesion, enn rali de plizier veikil, nou pou al enn santenn de met avan larivier. Apre sa, nou pou pran li lor nou zepol, nou pou al ziska berz de larivier, nou pou fer laseremoni dimersion. Ek pandan imersion de bann statiet, enn sante ki pe rezone dan larivier, Ganpati Bappa Morya, Punya Varshi Lavkar Ya, zot pe fer zot bann adie a Ganesh, me zot pe demann li revini lane prosenn. E zisteman, fet Ganesh Chaturthi ena enn linportans kapital pou kominote Marathi. Sak lane, li selebre avek boukou ferver ek piete pou nesans Ganesh. Zordi, bann fidel inn partisip dan seremoni imersion sinbolik garson bann divinite Shiv ek Parvati. Bann devo inn sant bann louanz avek bann lapriyer pou akonpagn bann prosesion dan kat kwin Moris. Ou pou kapav swiv sa reportaz la dan plizier landrwa dan nou biltin 19h30. Kouma nou ti pe dir ou, finn ena bann lapriyer spesial dan Sri Gajanan Saraswati Mandir Melrose yer, kot finn selebre Ganesh Chaturthi o nivo nasional. Plizier personalite inn partisipe, parmi linvite doner Premie Minis. Bann diferan intervenan inn koz diferans sa lane la, kot finn organiz sa fet relizie la dan enn kontex spesial avek pandemi Covid. Zot inn dir ki bann otorite inn ofer tou bann fasilite pou bon deroulman lapriyer. Plis detay avek Silvana Parimaman. Hari Om Tat Sat. Sri Gajanan Saraswati Mandir pe fet sa lane la so 70 an dexistans. Li pe selebre ainsi enn doub evennman an 2021 parski li pe akeyir selebrasion o nivo nasional Ganesh Chaturthi. Parmi bann personalite ki ti prezan, Premie Minis Pravind Jugnauth ek Minis Alan Ganoo. Selebrasion sa fet relizie la ti organize an kolaborasion avek Mauritius Marathi Mandali Federation, Mauritius Marathi Cultural Centre Trust ek Marathi Speaking Union. Sanjeev Luximon, prezidan Sri Gajanan Saraswati Mandir, inn koz lor bann zefor ki finn bizin fer pou organiz sa fet la malgre kontex aktiel. Li finn remersie bann lotorite pou zot led. An nou konpagni, mo swete ki Ganpati Bappa li anlev tou bann obstak pou ki nou lavi vinn pli fasil, sirtou avek le Covid-19. Nou priye Ganpati Bappa amenn boner, prosperite dan tout lafami morisienn e ki nou viv anpe. Asant Gobin, prezidan Mauritius Marathi Mandali Federation, li osi inn koz lor led akorde a tou bann asosiasion sosio-kiltirel. Le Premie Minis inn fer li enn devwar, inn set up le task force e inn donn tou bann fasilite ki bizin a bann asosiasion pou ki zot kapav organiz Ganesh Chaturthi dan bann meyer kondision. Mo bizin dir mersi egalman a la MBC TV, le Mauritius Film Development Corporation. San zot, petet boukou bann devo pa ti pou kapav get sa bann program ki nou pe projete la. Minis Alan Ganoo, de so kote, inn koz lor zestion kriz saniter par gouvernman e bann mezir ded a bann travayer. Dan bann sitiasion de kriz koumsa, tre souvan, enn lider emerze. E dan Moris, nou bizin kontan ki le Premie Minis, letan sa Covid la, sa kriz la, inn asiez nou pei, li osi, de par so kouraz, so konviksion, so prevwayans, so vizion, li finn manage sa kriz saniter la e li finn amenn devlopman dan nou pei. Sa seremoni la ti osi marke par bann interpretasion Jhakri, dans tradisionel, kot finn trouv bann artis Sri Gajanan Saraswati Mandir lor senn. Sef gouvernman finn par ayer prosed a lansman enn magazinn souvenir. E tradision imersion bann stati divinite Ganesh inn respekte atraver pei. Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation ti invit so bann manm lor bann laplaz Belle Mare, Fig en Flac, Mont Choisy avek Bain des Dames. Kouma ou kone, sa lane la, bann devo inn al ver lamer ou larivier dan bann tipti group e ki ti limite pou akonplir sa ritiel inportan la. Li reprezant enn moman sinbolik apre enn karem avek bann lapriyer pou akeyir Bondie Ganesh kot zot ek resevwar so benediksion pou eliminn bann obstak. Finn ena bann lapriyer Murti Sthapna dan kad Ganesh Chaturthi dan plizier plas yer. Sa lane la, bann devo inn rasanble an tipti group pou bien respekte protokol ek protez zot mem ek zot fami. Bann lekip MBC inn ramenn bann zimaz depi diferan landrwa. Enn rezime avek Jalila Hassenali. Direksion Clerfond nimero 3 Vacoas, yer dan kad bann selebrasion fet Ganesh Chaturthi, Mauritius Sanatan Dharma Temples Federation, an kolaborasion avek Nageshwarnath Mandir, finn organiz bann priyer spesial dan lasware. Ti ena entre autres bann san relizie ek ofrand ki finn fer dan respe bann konsign saniter. Touzour dan Vacoas, Ganesh Puja finn koumanse ver 7h30 yer aswar dan Sri Somnath Mandir. Boukou devo finn fer deplasman pou sa lokazion la. Sete devan Bondie Ganesh so stati orne ki zot finn sant so bann lwanz ek finn prezant li bann ofrand, parmi ti ena modak, so gato prefere. Priyer, san devosionel, jhakri, swa dans tradisionel, ferver ti o randevou dan Rivière du Poste, kot fami Goura, enn levennman ki finn trouv prezans minis Finans, Dokter Renganaden Padayachee. Li finn prezant so bann ofrand a Bondie Ganesh ek li finn fer so bann lapriyer. Pli lwin, dan 8em Ile Triolet, Omkar Yuva Groups finn reyni bann devo pou Murti Sthapna, swa konsekrasion bann statiet bondie Ganesh. Port di mask ti obligatwar, kot fami Ramsun, bann lapriyer kouma bann kirtan ek bhajan finn koumanse ver 5 er tanto yer ek linn fini ver minwi. Dan Lwest, Bamboo Marathi Mitra Mandali finn regroup bann devo. Parmi zot, nou finn retrouv plizier zenn ki ti pe partisip aktivman dan bann lapriyer, lokazion pou bann krwayan renouvle zot lafwa an Ganesh, bondie lintelizans, ledikasion ek selwi ki anlev bann obstak. Dan Petite Rivière, lafami Soukoa finn reyni an komite restrin lakoz Covid-19. Li finn organiz enn hawan ek finn priye pou lasante ek bienet lafami ek lasosiete an zeneral. Ti ena osi bann san relizie an loner selwi ki konsidere kouma bondie lasazes, arti ek ofrand, frwi ek bann douser. Anfin, dan Nouvelle France, veti de zot bann linz tradisionel, bann manm lafami Djouhour finn reyni pou fer bann lapriyer. Se o son de bann sinbal ek dholak ki bann devo finn sant bann lwanz bondie Ganesh an respektan bann protokol saniter. Bilan Covid-19 pou zordi, 132 nouvo ka pozitif asimptomatik finn anrezistre, de pasian inn admet dan ENT Hospital. Konsernan kanpagn vaksinasion, 840 381 dimoun inn resevwar premie doz, alor ki 780 117 konpletman vaksine. Poursantaz popilasion infekte par Covid-19 depi mars 2020, li estime a 1 %. Alor ki inogirasion ofisiel Expo 2020 Dubai an oktob pe vinn pli pre, nou kirye pou dekouver konsepsion paviyon morisien ki pou ena lanprint lidantite Moris. Ou kone ki pei pou ena so prop kiosk parmi 190 pei. Dekor an 3D sa paviyon la, signe par enn madam antreprener, Sharanaz Soubrati, ki propoz enn vwayaz dan Moris atraver bote bann koro, bann pwason avek lafore. Sa plan la reflekte anbisie lapros Moris dan Dubai pou promouvwar devlopman dirab. Sa zourne mondial bann premie sekour akse lor formasion bann sekouris volonter pou pare pou bann katastrof. Si lapandemi Covid-19 inn mobiliz boukou sosiete bann sekouris dan lemond, bann manm Lakrwa Rouz dan Moris, kouma partou dan lezot plas, inn kontigne formasion bann zenn. Pandan peryod konfinnman, Mauritius Red Cross Society inn travay boukou dan bann zonn rouz pou vinn an ed a bann dimoun an detres. Bann anplwaye sekter finansie pou vinn bann profesionel, me osi pou gagn bann zouti inportan atraver formasion. Pou ena enn sware bann kour lansman ki'nn fer dan Ebene, an prezans bann diferan dimoun konserne. Minis bann servis finansie ek bonn gouvernans ti osi prezan, avek O Komiser Britanik dan Moris. Sa formasion la swiv enn partenarya piblik-prive pou plis progre ek transformasion Moris dan enn sant servis finansie ki konform a bann standar internasional. Bann presizion avek Ria Rambojon. Sekter finansie morisien, li reprezant enn pilie bien inportan nou lekonomi. Ena anviron 15 000 dimoun ki travay dan sa sekter la. Avek bann sanzman mondial akoz pandemi Covid-19, demann nou bann diferan marse finn evolie. Finn prevwar enn seri bann formasion pou bann travayer sa sekter la, notaman an etrwat kolaborasion avek nou bann partner internasional kouma ICA ouswa STEP. Finn met laksan lor nesesite formasion kontini, me osi lor nesesite devlop enn kiltir konesans ki dire. Enn de bann pwin lor lekel li met boukou lanfaz pou ki nou devlope, se laformasion, capacity building. E donk, se la ke mo salye zisteman linisiativ de Mauritius Finance pou partner avek bann institision internasional de renon, pou ki zot kapav form bann anplwaye e osi bann fitir anplwaye de sa sekter la. Se enn sekter ki, kouma dir, ki anplway boukou de bann zenn, me osi enn sekter ki tre sofistike an term bann prodwi, kot demann defwa bann expertiz ki nou pena lokal. E donk, se enn lokazion pou ki nou kapav, donk, prepar pou bann zenn pou kapav rant dan sa sekter la. Lobzektif sa bann formasion la, se fer Moris vinn enn sant finansie ki reponn a bann norm internasional. Open University pe kolabor avek University Canada West pou introdwir trwa nouvo program. Linstitision morisien pe donn loportinite aster pou gagn enn sertifika dan komers ou an business communication dan Moris e kontigne avek enn diplom dan Kanada, enn premier dan kad filozofi gouvernman pou travay an partenarya akselere avek bann liniversite etranze. Dat limit pou bann inskripsion le 22 septam 2021. Deor, nou ti pe dir ou Lamerik inn observ 20 an atanta le 11 septam avek sobriete. New York inn koumans bann omaz zordi dan Memorial Manhattan, kot ti ena de tour World Trade Center ki'nn detrir. Prezidan amerikin Joe Biden inn prezid sa seremoni la avek a so kote so bann predeseser, notaman Barack Obama avek Bill Clinton. Finn observ enn minit silans 8 er 46 dan Lamerik, ler kot premie avion pirate ti tap avek tour lenor World Trade Center. Bann nouvel letan avan ki nou kit ou. Sitiasion zeneral, for antisiklonn dan sid bann Maskarenn pe mintenir enn divan modere lor nou rezion. Par ayer, bann niaz depi sides pe inflians letan lokal. Previzion pou prosin 24 er, bann peryod niaze pandan lanwit ek dime gramatin dan les, sid ek lor bann terin elve avek bann lapli, mi kouver ayer avek bann lapli. Tanperatir minimal pou varye ant 15 ek 17 degre Celsius lor plato santral ek ant 19 ek 21 degre lor lakot. Pou ena bann lapli pasaze ki pe atann pandan lazourne dime ek lor bann versan est ek sid ek lor bann oter, me letan pou esansielman bon dan lezot plas. Tanperatir maksimal pou inferyer a mwayenn ek pou varye ant 19 ek 21 degre lor plato santral ek ant 23 ek 26 degre lor lakot. Enn divan sides a anviron 25 kilomet er avek bann rafal lord 50 kilomet er a bann landrwa expoze pou ranforsi davantaz dime. Lamer pou azite andeor brizan avek bann vag lord 2 met ki pou vinn pli for apartir dime avek bann oul sidwes lord 3 met. Bann sorti an otmer zot dekonseye apartir dime gramatin. Mare ot dime 4 er 1 ek 15 er 35, mare bas 10 er 2 ek dime 9 er 45, leve de soley 6 er 9 ek kouse de soley 18 er 3. Sa zournal la fini isi. Mersi ou finn resevwar nou kot ou. Pas enn bonn sware ek enn bon wikenn.